Identifika ai-moruk item rua la iha kualidade, Ministra Saúde sei enkontru ho diretór sira. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, nia parte sei halo enkontru ho diretór sira hotu, hodi bele diskute kona-ba ai-moruk item rua ne'ebé la iha kualidade, hafoin hala'o teste laboratóriu iha Austrália. Ai-moruk rua ne'ebé la iha kualidade mak hanesan dexamethasone no simvastatin. Ai-moruk refere mai husi nasaun Índia iha tinan 2020. Prontu, liuhusi ida-ne'e prosesu ne'ebé mak ita foin hahú. Prosesu ba atu hatene dehan kualidade ai-moruk nian ne'e di'ak ka lae ne'e ita foin, ne'e inisiativa Ministériu da Saúde nian, inisiativa SAMES nian, ami tuur hamutuk katak ai-moruk ne'ebé mak kontinua ita sosa, iha mós doasaun lubuk ida ne'ebé mak ita hetan husi ita-nia parseiru sira, maibé ita nunka hatene katak ai-moruk sira ne'ebé mak to'o iha ita-nia rai ne'e ho kualidade di'ak ka lae. Ita nunka halo ida-ne'e. Ita halo bainhira kuandu iha problema ona. Kuandu ai-moruk sira ita deskonfia, ezemplu hanesan uluk, imi haree katak iha ai-moruk balu ne'ebé mak nia muda kór. Ya, iha tempu ne'e ita halo. Ita husu para halo teste. Maibé ba tempu ida-ne'e lae. Ne'e inisiativa ita hakarak atu haree duni dehan sasán sira-ne'e, sasán sira ne'ebé mak ita hatama mai iha rai-laran ne'e ho ninia kualidade di'ak ka lae. I servisu ida-ne'e ita foin hahú ho, prontu, ho ajénsia ruma ka ho organizasaun ruma kona-ba ai-moruk nian iha Austrália. Ita halo kooperasaun ho sira para atu haree, entaun ne'e inisiativa foun ida. Infelizmente, bainhira kuandu ita haruka ita-nia ai-moruk ba, nota katak iha item rua ne'ebé mak ninia kualidade la di'ak. Prontu, ami diskute, husu diretór sira atu aprezenta kona-ba ai-moruk ninia kualidade. Maibé iha tempu hanesan ita mós uza ai-moruk sira-ne'e. Diretór Nasionál Farmásia Medikamentu, Delfim da Costa Pereira informa, Ministériu Saúde hasai ona relatóriu ba iha superiór sira, husu atu suspende ou dada fila fali ai-moruk item rua ne'e ba iha armazén. Relatóriu ne'ebé mak ami hetan, ne'ebé mak servisu hamutuk ho TGA Austrália, ba iha teste medikamentus ba item lima, tuir kategoria ne'ebé mak sira fó ba ita. Entaun ita husi item lima, item rua ne'ebé mak sira relata fila fali mai ita nia rezultadu, hatudu katak iha rua ne'ebé maka menus husi standar ne'ebé mak presiza iha. Entaun iha ne'ebá ita-boot sira hatene ona, simvastatin ho dexamethasone. Ne'ebé maka entre ida, ita hola husi Índia. Entaun nia intervensaun saida mak ami atu halo mak ne'e Ministériu Saúde, ami hasai ona ami-nia relatóriu ba superiór sira. I ami husu para ospitál sira, diretór munisípiu sira, xefe sentru saúde sira, temporariamente suspende lai, ka dada fila fali item rua ne'e rai iha armazén, atu nune'e ita hodi hein tan asaun tuirmai. Se karik konsumu hotu ona, ne'e buat ketak ida. Maibé ami fiar katak SAMES halo distribuisaun kleur ona, ne'e iha tinan 2020, 21. Maibé la iha relatóriu ida tama katak ai-moruk rua ne'e hamate ema ka iha complain ka la iha. Só ke ita hakarak halo jestaun ba kualidade medikamentus, ita iha oportunidade halo, haruka ita-nia sampel ba halo teste. Maibé ne'e foin limita de'it ba iha item lima. Tanba tuir sira agreement, akordu ho Commonwealth Australia ne'e sira fó de'it lima de'it. Ne'ebé mak gratuitamente sira ajuda ita. Ba oin se ita Ministériu Saúde iha posibilidade atu estende tan, se sira bele fó tan kuota ka kategoria ne'e ba ita bele haruka tan item seluk, mas dala ruma ita tenke hasai osan para seluk, kustu ne'e. Diretór Ezekutivu SAMES, Santana Martins, esplika, daudaun ne'e ai-moruk simvastatin nia stok iha SAMES sei iha, maibé nia parte orienta ona ba iha rejionál no nivel sentrál atu bele tau atensaun. Item dexamethasone ne'e mai iha 2020. Ho kuantidade ne'ebé mak importa ne'e 25.000 tabletas. Entaun, ita halo, klaru ke deliberasaun ne'e bazeia ba first expire, first out, FEFO. Ne'e katak prosesu ne'e, kuandu saida, ita kontinua la'o tuir ida-ne'e. Maibé esforsu ne'ebé mak ita iha, hatudu katak iha indikasoens. Tanba ne'e maka se Ministériu Saúde deklara ona dehan katak atu halo recall ka ami retira, prontu ita bele halo prosesu ida-ne'e. Kona-ba simvastatin, tuir dadus ne'ebé maka ami iha, loos duni ita-nia stock ne'e sei iha, iha armazén. Maibé ami orienta ona ba iha ita-ninia kolega sira iha nivel rejionál, no mós iha nivel sentrál para atu bele toma atensaun ida-ne'e. Maibé atu dehan de'it ba ita katak be ida-ne'e maka komitmentu estrutura SAMES ninian halo. Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Farmásia Medikamentu hatún ona despaxu ba iha diretór no xefe sentru saúde sira, maibé diretór Klínika Bairru Pité seidauk simu informasaun refere. Efigénia Babo, Lamberto da Silva, GMN.